wyt ti? Dwi'n bendigedig. Wyt ti'n hoffi siocled? Ydw, dwi'n hoffi siocled. Pam? Achos mae hi'n flasus. Mae'n flasus iawn. Ond nag ydw dwi'n ddim yn hoffi siocled du achos mae'n sbwriel. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Sut wyt ti? Dwi'n bendigedig. Wyt ti'n hoffi pickles? Nag ydw, dwi'n ddim yn hoffi pickles achos mae sbwriel. Wyt ti'n hoffi jam? Nag ydw, dwi'n ddim yn hoffi jam achos mae hi'n sbwriel. Sbwriel. Prynhawn da. Prynhawn da. Sut wyt ti? Dwi'n bendigedig. Wyt ti'n hoffi ham? Ydw, dwi'n hoffi ham achos mae'n flasus iawn. Wyt ti'n hoffi siocled? Dewch yma. Ydw, dwi'n hoffi siocled achos mae'n flasus.